Telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablakimova. Selâm aleykum ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Soñki sutka devamında 88 adam koronavirustan tedavilendi, kovid hastalığı 89 kişide tasdıqlandı. Bu aqta Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov içtimaiy ağlarındaki resmiy saifelerinde bildirdi. Umumen Qırımda pandemiya başlağanından berli 38 biñden ziyade adam koronavirus yuqma hastalığına oğradı, 35 yarım biñden ziyade hasta tedaviylendi. Sutka devamında beş kişi vefat etti. Bütün devirde ise bu 1103 adam oldı. Epidemiyağa qarşı tedbirler keçirilüvi devam ete. Sergey Aksönov cemaat toplanğan yerlerde maskalar taqmağa ve eki metrlik havfsızlıq mesafesini tutmağa emir ete. Qırımda suv sport çeşitleri boyunca Olimpik azırlıq merkeziniñ qurucılığı yañı basamaqqa çıqtı. Mütehassıslar içki büzütüv işlerge keçtiler. Hatırlatamız, kompleks tiklenilüvi üç yıl evelsi başlanğan edi. Obyekt ne derecede azır olğanı aqqında bizim levhamız. Qırım paytahtınıñ şimaliy tarafında büyük qurucılıq obyektini körmek mümkün. Binanıñ beti qoyu mavı tüste, pencerelerni keñ ve yüksek, mından dülber manzaralar açıla. Bu yerde suv sport çeşitleri boyunca Olimpik azırlıq merkezi olacaq. Mütehassıslar içki işlerni başladılar. Plitka qaplaması doğru olmaq içün Aleksandr Apalkovğa onıñ tecribesi ve mütehassıs olğanı yardım ete. Kerekli aletler yardımınen er şey tegiz olmasını teşkere. Er şey yahşı, çalışamız, işimiz toqtamay. Yaldav boyunca bütün Rusiye ve halqara yarışlar içün qurulacaq arenağa federal maqsatlı programma boyunca bir milliardtan ziyade ruble ayırıldı. Mında quru yaldav, yani basseynden tış idmanlar içün zallar olacaq, em de soyunuv-kiyinüv odaları, duşhaneler ve 600 yerlik tribunalar. Eñ büyük basseynniñ uzunlığı 50 metr. Bu ise beden terbiyesi, sağlamlaştıruv basseyni, 25-ke 16 yarım metr. Balalarnı da unutmadılar, basseynniñ meydanlığı onğa altı metr. Merkezde em de trenajör ve fitnes zallar, idmancılarnıñ odaları olacaq. Şimdi qurucılar plitka töşeyler, işler ekinci qattan başlandı. Merkezni 2018-nci senesi qurıp başladılar, endi müendislik ağlar 90 fayızğa azır. Er kün mında 80-ge yaqın adam çalışa. Birinci qatqa tüşemiz, bu plitkadan taşılacaq malzemeler azca olması içün. Obyektte şimdi eki yarım miñge yaqın kvadrat metr plitka, soñ daa furalar kelecek. Obyektni yılnıñ soñunace tapşırmağa niyetleneler. Merkez tek bala-gençler sport mektepleriniñ talebeleri içün degil de, Qırımnıñ episi sakinleri içün açıq olacaq. Lenuza Börseitova, Sabina Deniyeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. 20 million rublege Marşala Jukova soqağındaki aileviy tibbiyet ambulatoriyasını tamir etecekler. Bu Aqmescitteki üçünci sanlı poliklinikanıñ struktura bölüklerinden biridir. Şimdi mütehassıslar hastalarnı diger yerde qabul eteler. Tibbiy müessise ne tibbiy müessise ne vaqıt ve nasıl deñişecegi aqqında bizim levhamız. Mına bu laboratoriya edi, o iç bir SAPMİN normalarına uyğun degil. Pencereler mına böyle tar. Laboratoriyada böyle pencereler olması mümkünmi? Bu qapularğa baqıñız. Olar endi bir şeyge yaramay. Marşala Jukova soqağında ambulatoriya binasını on beş yıl evelsi qurdılar. Er şey pek yahşı yapılğan, amma o qadar vaqıt keçti, bu vaqıtta episi kommunikatsiyalar eskirdi ve olarnı deñiştirmek kerek. Kimer kabinetlerde suv aqızıluvı yapılmağan. Ekspertiza da kapital tamirat kerek olğanını tasdıqladı. İşlerniñ miqyaslığı pek büyük, amma biz işlerni grafikten üç afta evel alıp barğanımız içün er şey yahşı. Yañı er şey planlaştırılğan grafik boyunca yapıla. Qurucılar eski ştukaturkanı ve beton tabannı bozdılar. Nevbette yañı pencereler qoyuluvı ve kommunikatsiyalar keçirilüvi. İşler tek ekinci qatta alıp barıla, birincisinde evelki kibi laboratoriya ve mammografiya kabineti çalışa. Hastalarnı şimdi Geroyev Stalingrada soqağında qabul eteler. Galina Singayevskaya poliklinikada 25 yıldan berli çalışa. Ayta ki, Marşala Jukova soqağında miqyaslı tamirat daa olmağan edi. Qolaysızlıqlarğa dayanmaq mümkün. Olar vaqtınca çalışqan yerde öz küçlerinen kosmetik tamirat keçirdiler. Bu işte şeerniñ memuriyeti yardım etti. Bizim episi hastalarımızğa oñaytlı olmun dep yaptıq. İç bir añlaşılmamazlıqlar olmasın dep, evelki kibi çalışmağa tırışamız. Amma hastalarnı böyle vaqtınca qolaysızlıqlar quvandırmay. Balalarnen, arabacıqlarnen nahiyelette qatnamaq qıyın. Kapital tamirat yekünlengen soñ mütehassıslar öz yerlerine qaytacaqlar. Marşala Vasilevskogo soqağında yerleşken üçünci sanlı poliklinikanıñ filialı ise bu binağa köçecek. Biz er şeyni sakinlerniñ qolaylığı içün yapmağa isteymiz. Em UZI kabinetini, em kündüzlik statsionar, em tiş ekimi kabinetini. Bular episi mında yerleşecek, bu mikrorayon içün çalışacaq. Yılnıñ soñunace poliklinikanıñ odaları tolusınen deñişecek. Tış hızmetçi obyektni dekabr ayında tapşırmağa söz bere. Sultaniye Seytakayeva, Lenuza Burseitova ve Alim Seydaliyev, Millet içün. Yaqın 10 million ruble Aqmescit rayonı Mamaq köyünde elektrik teminlev boyunca işlerniñ miqyaslı kompleksine ayırıldı. Üç transformator podstantsiyasınıñ qurulması ve bir kilometrden ziyade ava ağları çekilüvi köyniñ sakinlerini elektrikanen temin etmege imkân berecek. O yerde Akime Seydametova bulundı. Havfsız, sıcaq ve yarıq. Mamaq köyünde elektrika tiremeleri yañartıldı ve yañı transformator podstantsiyalar yerleştirildi. Sakinler bunı altı yıldan ziyade beklediler. Energetiklerniñ yedi brigadası ve qurucılıq tehnikanıñ 10 nushası. Üç ayda bir kilometrden ziyade tel ve üç transformator podstantsiyası quruldı. Bu yerden 50-ge yaqın mesken evge ışıq yetip kele. Endi çeşit bozuvlar keçmişte, elektroenergiya episi yerli sakinlerge yete. Olarnıñ sayısı ise 3000-den ziyadedir. Qışta bizde sıq alda ışıq söndürile edi. Transformatorlar kerginlikke dayanmay edi. Biz pek qıynala edik. Biz elektrikanen isine edik. Balalarnen ağır. Kerginlik zayıf, ne mikrovolnovka, ne de başqa tehnika bir şey çalışmay edi. Amma şimdi transformator qoydılar ve er şey yahşı oldı. Kerginlik boyunca da şikâyetler yoq. Şimdi Krımenergo idaresiniñ mütehassısları er kün kerginlik seviyesini kontrol eteler, em de podstantsiyalar temelden teşkerile. Bu tedbirlerniñ teşkil etilüvi olğan istimalcılarnıñ elektrik teminlenilüvi keyfiyetini bayağı yahşıca etecek ve yañı abonentlerge elektrik ağlarğa qoşulmaq imkânı berilecek. Yılnıñ birinci aylarında başlağan işler yekünlendi. Mütehassıslarnıñ sözlerine köre, yerli sakinlerniñ sayısı artqanına baqmadan, endi elektroenergiya er kesge yeter. Akime Seydametova, Vitaliy Golubev, Millet içün, Aqmescit rayonı. Kâğıt, plastik, demir 90 konteyner Aqmescitte yerleştirildi. Olarnıñ içine çöplük ayrı-ayrı cıyılacaq. Bu sistema nasıl tizileyatqan ve ileride ne yapacaqlarını aqqında Davut Çahalov bile. Er kes alışqan baklarğa yaqın yerde yañı sarı konteynerler peyda oldı. Olar saylana bilgen çöplük içün bu plastik, kâğıt, demir. Biz tek bir şeyni aqlımızda tutmaq kerekmiz. Adiy qalımtılarnı nou-hau konteynerlerge atmaq yasaq. Biz alışqan büyük çöplük taşıyıcılardan biraz kiçikçe kölemli maşina Krasnoarmeyskaya soqağındaki konteyner meydanına yaqın kele. Brigada mahsus çöplük çeşitini toplay. Bu plastik tara, karton qutular ve ilâhre. Olarnı qayta işlemek mümkün. Andrey Alekseyev brigada azalarından biri. Çöplük yüklenilüvi pek qolaylı. Biz er kün böyle yolaqqa çıqamız. Bizim marşrutlarımız bar. Bütün şeer boyunca keçip toplaymız. Ekinci kere işlenecek qalımtılar. İşimiz böyle. Biz mahsus maşnada kelemiz, yükleymiz ve qayta işlevge alıp ketemiz. Yañı sarı konteynerlerni adiy yeşil baklarnen adaştırmaq mümkün degil. Olarnı şeerde çöplük toplanğan meydanlarda adım-adım yerleştireler. Bugünki künde Krım Ekoresursı şirketi ekinci kere qullanılacaq çöplük içün 120 bak satın aldı. Sakinlerge qolaylı olsun dep, bu baklar üstünde informatsion tabloçıq yerleştirildi. Mında ne atmaq mümkün olğanı yazıla ve gece-kündüz çalışqan dispetçer nomeri berile. Qırım Cumhuriyetiniñ mesken-kommunal hocalığı nazirligi Krım Ekoresursı müessisesinen beraberlikte çöplük ayrı-ayrı cıyıluvını boyunca pilot leyha işlep çıqardılar. Aqmescitte endi 90 konteyner yerleştirildi. Baklarnı ayrı çöplük taşığan maşnalar boşatacaq. Olar tamam ekinci kere işletilgen malzemenen oğraşacaqlar. İleride bu qalımtılar qayta işlevge yollanılacaq. Kelecekte qoşma baklar satın alınacaq ve olarnı bütün Qırım Cumhuriyetimizde yerleştirecekler. Müessiseniñ hadimleri aytqanına köre, yañı sarı konteynerler yerleştirilgen soñ, ekinci kere qullanılğan qalımtılarnıñ kölemi kün-künden arta. Şimdiki vaqıt bu bir sutkada 600 kiloğa yaqın. Davut Çahalov, Arsen Fukala, Millet içün. Bağçasaraydaki Ekiz Oba su anbarına yaqın yerde yaş terekler saçıldı ve hatıra bağçası yaratıldı. Mında nemse-faşist işğali seneleri sovet arbiy esirleri içün kontslager yerleşe edi. Tedbirde akimiyet vekilleri, göñülliler ve faalciler iştirak ettiler. Lenuza Bürseitova devam ete. Qırım sakinleri ellerine kürekler ve qopqalar alıp, Hatıra bağçası adlı halqara aktsiyasına qoşulalar. Faalci Anna Davıdenko da çette qalmadı, cenkte elâk olğan qartbabasını añıp, öz teregini oturttı. Menim qartbabam cenkleşti. Men içün bu pek müim. O, cenkniñ başından soñunace keçti. Akimiyet vekilleri de elâk olğanlarnı añalar. Qırımda Fevqulâde vaziyetler naziriniñ muavini Oleg Povolâşko içün hatıra aktsiyası ayrıca müim. Onıñ qartdedeleri de cenkni keçtiler. Biz qırımlılar, biz içün hatıra müim. Bu topraqnı yahşı bilemiz. Biz otrâdnıñ reberinen bu topraqnı cayav aylanıp çıqtıq. Bizde atta özümiz toplağan şeylerden yaratılğan müzey bar edi. Ösümlikler saçıluvı içün yer tesadufen seçilgeni yoq. Bu yerde Gitler işğali devirinde sovet arbiy esirleri içün kontslager yerleşe edi. Qardaşlıq mezarında bir yarım biñden ziyade asker ve deñizci kömülgen edi. Bugün bu yerde yüz servi ve ardıç fidanı saçıldı. Ulu Vatan cenki seneleri elâk olğan er bir kişige yeşil abide yaratmaq, aktsiyanıñ maqsadı böyle. Onı ilk sefer keçken sene keçirgen ediler. 27 million terek, 27 million elâk olğan aqta hatıra olaraq. Bu aktsiyağa memleketimizniñ prezidenti şahsen qol tuttı ve onı er yıllıq ilân ettiler. Keçken sene o, sovet askerine Rjevskiy memorialı yanında terek oturttı. Aktsiya Rusiye Federatsiyasınıñ epsi regionlarında keçirile. Böyle tedbirler Qırımnıñ er bir köşesinde keçecek. Er rayon içün mütehassıslar çeşit tereklerni seçeler, bu iklimge bağlı. Tek keçken sene cumhuriyetimizniñ territoriyasında 22 biñden ziyade fidan oturtıldı. Lenuza Börseitova, Maksim Golubev, Millet içün, Bağçasaray rayonı. Abort bu havf ya da qurtarıluv kollecleriniñ 65 studenti içün tibbiy profilaktika merkezinde lektsiya keçti. Mevzu qadınlar ükü suniy şekilde alıp taşlanıluvınıñ zararı. Böyle etip, biz fikir yürsetmege celp etemiz. Belki yaşayışta, umumen devletimizde bir şey deñiştirip olurmız. Eñ evelâ biz abortnıñ aqibetleri ve qadınıñ sağlığına diqqat ayıramız. Studentlerge insannıñ canı ne qadar qıymetli olğanı aqqında video kösterdiler. Tibbiyciler qadınnıñ böyle alında çeşit basamaqlar ve çeşit menfiy adiseler aqqında tarif ettiler. Bu meseleniñ müimligine, elbette, yaşlar ve tasil alğanlar arasında büyük diqqat ayırıla. Bizde esasen kolleclerniñ talebeleri keleler. Vernadskiy adına Qırım federal universitetinde Cumhuriy arbiy komissariatınıñ vekili 100 studentnen körüşti. Polkovnik aliy oquv yurtunıñ mevzularınen subetleşti. Bu endi Qırım tasil müessiselerinde keçirilgen on üçünci böyle tedbir. Vatanperverlik terbiye berüv, kelecek belgilenüvi, silâlı quvetlernen bağlı iş tapıluvı çerçivesinde, studentler, elbette, diplom alınğan soñ ne olacağını añlamaq kerekler. Bugün yaşlarnen iş eñ minnetdar iş olsa kerek ve yaşlarnen qonuşqanda biz olarğa ne kerek olğanını, munasebetlerni nasıl tizmek kerekligini añlaymız. Namuslı, adaletli, şaqacı. Bugün Millet ve onıñ komandası degen rubrikamızda biz Qırımda birinci qırımtatar telekanalınıñ temeli qoyulğandan berli çalışqan kişi aqqında tarif etemiz. Kadrlar boyunca baş mütehassıs İrina Mereminskaya birinci hadimlerni işke qabul etti, kollektiv onıñ köz ögünde şekillendi, apparatura satın alındı ve birinci canlı efirler keçirildi. Bu aqta bizim levhamız. Selâm aleyküm, İrina Rafaelovna. Men aylıqsız tatilge ariza yazmağa ister edim. Aleyküm selâm, oturıñız. Qaysı künden ve qaç künge? Eki künge ve yarından kerek edi. İşke qabul etüv, işten boşatıluv, başqa bölükke keçüv, mukâfatlanuv ve tatil resmiyleştirilüvi. Eger aytıp keçilgeninden bir şey kerek olsa, hoş keldiñiz! Kadrlar boyunca baş mütehassıs İrina Mereminskaya er vaqıt yardım etmege azır. Bizim hususiyetlerimiz böyle icadiy. Yani bizde zavod ya da fabrika degil. İcadiy adamlarğa icadiy yanaşuv kerek. Men 36 yıldan berli tamam böyle çalışam. Qalğanı ise er bir kadrlar mütehassısında olğanı kibi. Televizion aleminen İrina Mereminskaya tap erte balalıqta tanış oldı. O daa kiçkene qızçıq olğan vaqıt anası çalışqan yerge kele edi. Anası telekanallardan birinde maşina yazuvı bürosınıñ reberi edi. Men tap kiçik bala olğanda anda bara edim, sanki öz evime. Televizion qoqusını yahşı bilem, o menim içün tuvğan bir şeydir. Altı yıl evelsi Millet telekanalı komandasınıñ azası oldı, qalğanlarnı ise özü işke aldı. Adamlarnıñ ekseriy qısmını men noyabr ayında qabul ettim. O vaqıt general müdir öz komandasını tizip başlağan edi, operatorlar, jurnalistler, aliy oquv yurtlarını bitirgen yaşlar, esasen noyabr ayında qabul etilgen ediler. Telekanalnıñ ştatında 150 mütehassıs, boş yerler olmay, işten boşağanlarnıñ yerine kelgenler çoq, bu esasen yaşlar. Hayırlı sabalar, Safiye. Börseitova Lenuza barmı? O syomkağa ketti. O aprel ayınıñ on doquzından tatilge kete. On dört künge. Kelgeninen aytarsıñ, maña kirsin. Qıymetli mütehassıs, eki balanıñ bahtlı anası ve yedi torunnıñ bitası. Ailesi böyle büyük ve muabbet olğanına baqmadan, ekseriy vaqtını işte keçire. Ayta ki, millet bu onıñ göñülniñ parçaçığıdır. Ekinci evim olsa kerek ve bu mında çoq vaqıt keçirgenim içün degil, bu dostane ve sıcaq müim olğanınen bağlı. Dostane müit kanalımızda er vaqıt aynı böyle olur, degen ümütini bildire. Sen kim olğanıñ müim degil, operator, aydavcı, mühbir ya da kadrlar boyunca mütehassıs, sen öz işini ne qadar keyfiyetli becergeniñ müimdir. Çoq ağız bir olsa, bir ağız yoq olur degenleri doğru. Biz bir komandanıñ qısımları ve umumiy işimiz millet içün. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi, kelecek yayınımıznı qaçırmañız.